buhay. Mahalagang paalaala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Alas 3 na, oras ng I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky on mo sa DZGB. Pinky on mo! Ay, hello. Ano masabi mo, Jerome? Pwede na ni Jerome. Okay na mas. Good afternoon, Pilipinas, mga Bicolano, saan man napartikan mundo. Welcome po sa tuyang programa, ang Pinky on Mo Baby. Abadungon yan, kumusta na po kita gabos? Ha? Mga Bicolano, good afternoon, tabi sa hello. Hi, good afternoon. Kumusta po ang sa indong Sabado, Salbatana, Jerome? Ang Sabado ko, garipon pa akong alas 5, hanggang ngayon, di pa ako nakakauli sa harog. Gari naman, nagkaparagabat naman ang sakuyang simana ha. Uyog-uyogon mo na, pun pa ako kang alas 5 nin aga, hanggang ngayon, gari pa ako nakakauli sa harong ha. Gari tayo ko natanda sa pandok ni Mrs. Maray na hapon! Damerian. Maray na hapon tabi, mga kapingki. Riparado tabi no ini sa kuyang tiradango niya na hapon kung kumusta ini na. Riparado tabi. Sa delikado naman ini. Gani okay man no. Kaya naman na pagtaraman mo ako ha. Ipagtaraman mo ako tanganin nasod kita ha. Girabot lang para dot o garing makatakot o para dot lugod. Di ba? O tabi na mga birthday celebrants mga birthday celebrants ngunyan, mag-text lang po sa 0928 777-5548 0966-203-0034. Magandang afternoon Pilipinas, magandang afternoon po sa Indogabos ha, sa mga ano yan ha, sa tuya tabi na mga birthday celebrants yan. Pwede po kamo na ano yan ha. Alright, tabi sa mga kuha natin ha, sa mga celebrants natin ha. Mga celebrants natin. Ulit daw ang number mo ngayon, Henry M. 0928-777-5548 0966-203-0034. Alright, o no? Anong pag-iristoryahan ta? Garo nabusan akong istorya. Uyog-uyogon mo pompa. Nagreklamo ka nga day man. Woo! Gari. Day ka ba niya nagreklamo na? Day man po ako nagano yan. Day man po ako nagreklamo. Day man po nagreklamo. Medyo. Makaugmahon na di. Ay makaugmahon da. Oy, may mga bareta lamang kita diyan mga ano yan. Bareta daw ako nindo mga ano ini. Mga pagiribata diyan tabi sa ano yan ha. Baretay daw ako ni, ay may bareta mananggan noy ade. The best talaga si J. Flash report, Salbatana, halat mo na, halat ha. May flash report. Ano na, okay naman yun. Yun ang tunay. May flash report, si Jimmy.
DCGB Flash Report. Aramon ta ang flash report ni Jimmy. Come in, Jim. Yes, Yeah. BP, madali lang sa may pigga-develop kitang informasyon sa ngunyan. Aligado iguanin na duwang persona, binadil. Ay, nako. Digdi sa ko yung area of responsibility. Abangan ang follow-up dahil ang matulak kita. Pasiring sa lugar. May Dahil sa mga sources niya to. Dahil pa nag-response. Sabi yun, may pigga kasi ributan ini sa sarong area. Digdi sa ko yung area of responsibility sa BBP. Abangan taon-taon mapasit kita naman sa area. And makondusir kita kay follow-up tungkol sa bagay na ini. Yeah. Out na muna ako. Jimmy Nasalita, DCGB nyo. Salamat, Jimmy, sa flash report. DCGB Abangan nindo, Flash Report. Garo malain noy nagwish kita kibareta noy. Ilingan na lugod ito Garo malain lugod na nagwish kita kibareta daw ako nindo. Sinaka ko si Jimmy bareta lugod magabat may binadil salbata ng pangyari sa Maabaka. Gari lugod malain ang tirada tango niya na apo na. Gari lugod na pa kuang kita. Be careful nga of what you ano nga na pud ka yan sa mga term baga. Patango niya nagpapatal daw ako sa English. Di ba? Nagpapatal daw ako sa English ngunyan. Ano nga ya? Ano ngunyan? Wala man. Yun na lang kamo na lang ang pagdesisyon anong diribon tadi sa tuya na programa. Daling mo na ngayang gibo-gibo mo yan. Daling mo na ngayang gibo-gibo mo yan, amigo. Masyado ka ngayon na kuan. Masyado ka ngayon na sarawayon. Masyado ka ngayang sarawayon, tabi. Hindi po sa... anyway, tabi. Abangan na lang nindo ang follow-up report kay ito ni Jimmy. May kinaraman yan sa binadil. Ang aramon tanoy, kung ito gadan o bako, sana buhay. Buda, makahaditon man na may mga pigbabadil. Makanerbyuson man na may mga may mga pinagbabaradil sa tuyang palibot. Maluya da anoy sa audio sa FB Live, pakikusugaman da tabi. Kusog-kusuganoy. Maluya da anoy, sige daw. Ikan may problema ka na. Ikan may problema tabi ka yan. All right. O di sige. Kumusta ano yan? Kumusta lamang kita? Nata initigwa na naman ako digdiki notification. Ay nako, 2 minutes ago. Ay nako. Tapos mapagal talaga ining pangyaring ini. Congratulations, Henry M. Igwa ka ngaya ki followers. Wow! Magayunon. O di bueno. Ano sa tuya na pag-iristoryahan mo niya? Garo nga day ka mang istorya. Bueno, di halat-halaton ta sa flash report ni Jimmy. Ngunyan tang hapon, hindi po mga tugang sa tuyang programa. Now, Sabado ngunyan, tabi, petsa 24, mga tugang kang Enero. Next week pa lang, 31 na. Tapos na naman ang kwantadi. Makaskason ang sa tuya na kwan, makaskason ang sa tuya na ano ini, na oras adi. O di bueno, tabi, kaya mas maray mga tugang na pag-irestoryantan mga bagay-bagay na pwedeng mga samno sa pagkabuhay. Anong pag-irestoryantan ngunyan? Pero ang pag-irestoryantan mga tugang, true friend, sisay and true friend. Kasubago baga, ang topic tasubarkada ni Jesus. Pero sa tuya mga tugang, sisay ang tunay na amigo. DCGB Flash Report. 20, bago mag alas 4. Come in, Jim. Hello? Yeah. BP, nearing to positive information sa Satuya. Tayaw na ko actually digdi sa Ubal, sa Provincial Sports Complex sa mga oras na inita. Interview kita kay Sir Dan Murillo dahil ang nagrarani na baga sa palarong Panlalawigan sa maabot na Lunes. And halos preparado na digdi. Later on na lang taon importante man ini tabi BP. Sa Lunes igwanin na okasyon ako lang activity digdi sa palarong Panlalawigan, provincial sports activity ini. Ngunyan
ang problema, tauning sa hampangan kan Marcial Oranyola Memorial School na tinampo BP, so gilid, Pigparak Gurudak, tapos hampangan kaining Travessia Elementary School, ginurudak, dahil ni nagtatrabaho. Proyekto in natural kan DPWH, kinsisa ang kontraktor kaini, turuwad na pati sa mga signages ninda, may maabot na activity, sa maabot na Lunes, nandong pitsa 30 kan Enero, wala ni nagtatrabaho sagkod sa mga oras na ini. Natural pag palaro, gulpen mga bihikulo digdi, lunadan kan mga gobernador, mga opisyalis niya to kan probinsya, tayo iyon ni repitado, DepEd. Ngunyan, pag naglaog digdi, supposed to be, yaon yan mapark sa mga gilid, niya ta pinagparagurudak na, ngunyan, naputon ta si Kapitan, si ABS Federation President Cap Ando Namya, kan Barangay San Francisco, tasakop niya ini, pati ining Ubal, Provincial Sports Center, kung ano ang mga antisipasyon kay ni, asin kung ang kontraktor, nagpaisi lamang dike sa barangay, tungkol sa proyektong ining, daiman pinagtatrabaho, and digwa pati ni nagdadangadang na palarong panlalawigan ta BBP, and ano ang mga opsyon, nanganing tansaro na napagkahurunan digdi na Sir Dan Murillo dahil ang kaning proyektong ini supposed to be sa original na mga plano sa mga previous na mga activity kan palaro an parade nagpupon sa sentro kan ginubatan pasiring digdi sa Ubal. Ngunyan dahil na ito mangyayari magkakausanin grabing traffic ini sa maabot na Lunes talagang may problema ini pag-abot sa nasabing pagpon kan palarong panlalawigan. Ngunyan, ang magiging venue na lang kan parada, mapo na lang digdi sa Morms, assembly area, digdi na malusot sa likodan na parte, may gate digdi, diretso na digdi sa Ubal. Dahilan nga ni kaining proyektong ini. Si Kapitan, ayaw digdi tabi ABP, si barkada niya to ini. Si amigo Kapitan Ando Namya, si BP hindi po sa Angkor ABC. Opo. Hello Kap, maray na hapon. Maray na hapon man, Sir Henry. Yes, salamat tabi Kap sa oras mo. Ano pong concern ka? Anong paghiling ni Nagarida kulang epekto kayo na sa gigibuhon na palarong Bicol? Digdi po sa palarong panlalawigan nagibong po diyan sa Ginubatan area, diyan sa may barangay mo? Ay, yes sir, lalo ang magkakaproblema kami digdita. Yung previous nung yung pinunan po ining paggudaka kay ining tinampo digdi sa Ampang Kanmon sa tapos sa elementary Travessia. Nag-clear na talagang traffic digdita. Ang kraan ko yan digdi estudyante, halos ko yan may shifting na nga ni, takulang nga ni sa mga room. Ganun yan, ruluwasan ng duwang kan sa noon time tapos sa night time. Kaya ang problema ang mga barangay tanod ko digdi ta nakatutok yan ta halos digdi pa nagpipick up ang mga tricycle. Kaya po lalo na ngunya na may activity sa province wide ini. Kaya po grabe po ang kuan kuan ko yan mansuna ko din sa kuya tanam mo nagpaara man establish sa rin sa contractor na mapo na sila sa project na yan. Tapos pinuna ninda ginudak tapos after 1 week pagkakudak ninda saka na naman kinua kuyan sa mga ginudak ngunyan hanggang ngunyan di nagpupun kung sisimentyo ninda na alos digdi talaga piot ang dalan digdi tang kuyan digdi more on public school po digdi sa area na ini. Nako. Sa tabi kapahalang sursumpan kayo sa kung may ideya po kamo? Sir? Saan po ang halian sursumpan kan? DPWH ba yan? Tama? Po, DPWH po ini. Mahalika highway po ini. Sa kuhan na National highways po ini. Opo, okay. So ang concern dyan, kapag kagudak ka, binayaan, di kinagtrabaho? Binayaan ko na, tapos binalikan naman sa kinuasobi ginudak. Kunya naman pagkagudak, nakaparada lang sa road roller digdi pison wala man nagtatrabaho so dapat nga po sir i-consider din mga flagman mga kuya digdi dapat mga signage sa traffic rules and regulation po iyo sisi pang kontraktor diyan Kap ang nagkuyan sa kuya sir WCS yata ito WCS yata ito dapat gayon pagkatapos na makuan yan may nag-asikaso may mga flagman nag-stop and go di ba para mas madali mayo nga ni sir pero nung inot sir so, sa inutang ko
iguasinda, nagkuasindang flagman digdi sa kuya traffic. Mga tanod ko, ining kontraktor digdi, di ay mo barang nagkatisi lang na mapo na silang trabaho. Iyo man lang ito po so action taken in digdi sa barangay. Ay, nako. Oo. Okay. Sir Henry, anong na kuyanta, taning makuha naman natin ng informasyon, full information, maapot, sa programa mo, sa pamamagitan mo, iyo ini ang hapot, Opo. maapot na makitasan sa DPWH. Iyo po. Sa Opo. mandipig note ko tabi ni Kapta sa Lunes, ipapapalap ko tabi sa mga pag-iriba ini. Ano? Opo, Baka dyan sa Opo, list, sir. sa regional office, mapalap ta kung anong, mapakaskas lamang ang trabaho dyan. Anong pigiling mong impakaiyan oras na nagbukas ang palarong panlalawigan? Pag nagbukas po, yan talagang full force ang kay po ang kundi katabang kan, siyempre, yaon mandigdihan sa muyang active man na mayor, si Mayor Angie Maunghok, ko na matabang ang mga traffic enforcer niya, ipupokus niya digdi tayo nga niyang na-encounter ng problema. Okay. Apa. Salamat tabi Kap ha sa informasyon. Ayo. Palap may taban sa Monday. Sir Montagi, Sir Henry, talagang Opo. nakulang pasalamat po sa DCDB regarding sa mga problema na-encounter ko digdi sa kuyang barangay. Yaon po digdi firmi si Sir Jimmy ng salita. Yes, Salamat, okay. sir. Jim? Subaybayan niya to ni Tabi BP. So araw ka ni Tabi ABC tad aloy pa yan at proyekto may activity kitang nagdarani. So paano may tricycle so mga behikulo ano na alternative na pagkaroon na po nindo with the PNP, barangay and the LGU? Ay, na po kami sa alternative plan na kuhan. May mga plano na po kami regarding sa events digdi sa Moya. May exit road kami digdi sa likod kan Worms. May barangay roads po yan na maluwa sa diversion. Yun po yan. Puro lang entrance digdi. Ang exit duman na po sa San Rafael, going to San Rafael, boundary kan San Francisco, maluwa sa highway. Okay. So Okay. yan Tabi BP. So dakay po siguro digdi kap all the aktibidad ni kang probinsya, directional sign. Takunday, magkakaigwanin mga bottleneck digdi pag-abot sa Lunes, sundo 30, and kay puan directional sign, tanganing dainin magkabulbul ang traffic digdi. Tadi sigurado, ribo ang tao ka ni digdi. Tag provincial palaro ini, nagigibon digdi sa Provincial Sports Complex sa Ginobatan. So tubig ilaw ka mga billeting center kap, okay man, dahil mga problema. Digdi sa Albay Complex, Sports Complex, okay po ang ilaw digdi. Okay, ang CR lang ang medyo kakapuson kita. Kaya ang igwa man tabi digdi, pag may mga digibit digdi, may portalit pong didar digdi ang ang division office. Okay. So, sa Provincial Engineers Office siguro, mabugtaki mga portalit digdi. Wara digdi ki public CR. Igwa. Ikaw ang public siya, digdi, pinagibo si Mayor digdi. Ay, ito po. Igwa. Oo. So, makakatabang na yan. Okay, so yan Tabi BP, pakipaguro niya to, preparasyon para sa palarong panlalawigan sa maabot na Lunes with the ABC Federation President Kap Ando Namya and proceed na ako Tabi BP. Yeah. Duman sa satoyang papalo Iyo. akon. Go. Yes, go. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali dyan sa luwas. May kinaraman po sa mga pangyari po dyan sa tuyang kapalibutan. So, binadil pala na flash report ni Jimmy. Nangyari dyan sa sarong lugar. Sa 3rd District kan Albay. Ano iyan? Alat mo na ha. Tamay nag-forward sa kuya digdi. Mga tugang may nako. Duwa talaga ining binadilo. Kumusta daw ini? Dinalagan daw sa ospital. So, on follow-up tabi si Jimmy. Nasalita, mga tugang ang satuyang pag-iriba, may kinaraman sa mga pangyaring ini. Diyan po, mga tugang sa, diyan po sa 3rd District kan Albay. Kung di makaabot iyan ngunyan, baka sa ibang programa, medyo may duro distansya eh. So, dudumanon tabi ni Chief Jim. Ngunyan tabi, mga tugang na hapon, hindi po sa satuyang programa. May flash naman yan. Abangan na lang yung follow-up ka ni Jimmy. Sa satuya tabi na mga masunod na programa, hindi po mga tugang sa DC. Dito Jun, nakabalik na naman sa mga pigbabadila di. Susog sa sakuyang initial na nako ang bareta, nakasakay sa motor. Nakasakay sa motor, mga tugang ang mga biktima, no? Kang ini pinag-agap-agapan, kang ini tabi
pinag-agap-agapan mga tugang kan mga autoridad. Ha? Ang mga helang kang atay, araw kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom. Inala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mog mga tay, kay puan po nasabayan ng protecsyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa lunas ng proteksyon kang atay. Ini may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid. Saro pong antioxidant na probadong efektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saral daw na pag-inom kang Liver Aid pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan para mapugulan. Ang paghubag kayan, may bisyo manawara, mahilig manuminom uda mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga putika nation. Tapos 7 before 4 o'clock in the afternoon, magbabalik po kami. An oras hatod sa Indokang. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. This World Radio Day, we recognize how radio continues to evolve, guided by innovation and grounded in public service. With the help of artificial intelligence, radio delivers information more efficiently, improves sound quality, and supports responsible journalism. Yet at its core, radio remains deeply human. A trusted voice, a companion in times of need, and a bridge that connects communities. As technology advances, radio's commitment to truth, service, and the public good remains unchanged. This World Radio Day, we celebrate radio and artificial intelligence working together to better serve the public. Happy World Radio Day! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artesin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kaso-kasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kaso-kasuan. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Right, bueno, mga tugang di makamundol man yung binadili. No? Sana dahil kwan ini ining tinamaan, ining tinamaan, ini may binadili. Tabi dyan sa ligaw. Abangan lututod na lang ang follow-up ka ni Jimmy. Ngani na makwanta, masabutan ta, mga tugang ang sitwasyon sa palibot. Anyway, sa aga po, Domingo. Domingo sa aga, mga tugang di magtaga, relax lamang kita. Ang mga helang kang atay, arugan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis. Mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing mga mga tay, kay pan po nasabayan ng proteksyong Liverade. Liverade Silimarin Capsule. Ang Liverade Silimarin Capsule para po sa lodas ng proteksyong kang atay. Ini may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liverade. Pwede pong makatabang, asin pwedeng makapugol sa pagubag kayan. May bisyo man ura, mahilig man uminom mo dai, mas maray na isabay ang Liverade Silimarin Capsule Oral daw. Para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Mga liver lovers, mag-Liverade na. Para sa baskog na atay, ang Liverade Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Jimmy, nasalita, minabalik. Jim, kami Jim. Yes, Bibi, marikaso na ang dalagan ta. Kasi sa syudad na Ligaw. At nagkatuyang direksyon sa mga oras na ini. And iguanan kitang initial na informasyon na positive mananggad sa BBB. Na iguanin duwang persona na binadil pero as of now, dahil pa maintindihan kung ano ang estado kan mabuhay kana duwang biktima, and as of now very busy pa ang mga sources niya to dahil nag-reply habang nagdadalagan ang sa tuyang lunadan kasi rin duman sa direksyon kana Ligaw. Wala nag-response, gustong sabihin may kasiributan talaga ang mga otoridad sa mga oras na ini. So abangan kung dahil makalaog sa programa mo, Bibi, abangan na lang sa tuyang DCGB News Online na follow-up dahil lang sa maski dahil programa on air, igwa kita nin mga platform na duman masusubaybayan kan sa tuyang mga taga-antabay at mga sitwasyon digdi sa tuyang kapalibutan. Kung matatandaan, haloy na tabibibig dahil mga pangyari, arugan shooting incident digdi sa kuyang area of responsibility matransmilo, pero buminuluga mo niyan kapag kahapon ang informasyon na igwani na duwang personang binadil digdi sa area kan boundary kan Kinubatan and Ligaw area. Yan na BBP sa ito yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGP News Exclusive. Salamat Jimmy sa flash report. Hali dyan sa Alwa. DCGB Flash Report. Nako, may binadil. DCGB on assignment. Yan po dyan mga tugang sa Ligaw City area. Kaya pinag-antabayan na yan ni Jimmy Nasalita. Salamat kan sa nung pag-antabay. Mabalik pa ko Lunes, 5 o'clock in the morning sa programang Morning Hirit. Goodbye. God is good all the time. Mabuhay. Pre, makinig